Dende a súa posta en marcha no ano 2006, o Simposio de Odontoloxía organizado polo Atlantic Dental Institute da Pobra non ten deixado de medrar. Máis dun cento de poñentes do máis prestixioso nivel e 3000 asistentes pasaron xa por este congreso, que se converteu nun referente a nivel internacional. Un año más, la Puebla se viste de gala para recibir a odontólogos de distintos puntos de nuestra geografía. Son 19 ediciones ya, contando con que una de ellas ha sido online debido a la pandemia. La historia de la odontología gallega y nacional cuenta con este referente de calidad que ha cruzado ya las fronteras, es reconocida en los congresos internacionales como el curso da Pobra, como algo que está ahí ya consolidado, con la combinación siempre de Dentsply, nuestro concello, y Atlantic Dental Institute. El centro de este simposium es trazar el debate y el análisis de cuestiones de máxima actualidad. Cómo integrar conocimientos ya debatidos a lo largo de los años, pero con esta tecnología actual que nos aporta hoy en día la industria. A cita arrancará este venres pola tarde cun taller práctico para a discusión de casos de implantoloxía a cargo do odontólogo italiano Puria Parvini. Una sesión de discusión de casos clínicos en implantología de la mano del doctor Puria Parvini es profesor adjunto de la Universidad de Goethe de Frankfurt y especialista en cirugía oral e implantología. El objetivo de este evento es hacer que los asistentes obtengan conocimientos prácticos en técnicas avanzadas que puedan aplicar directamente en su clínica, lo que les permite lograr resultados predecibles y exitosos en tratamientos de casos complejos de implantes, que ha sido el target desde hace ya 19 años. O sábado a xornada terá lugar no Teatro Cine Elma, xunto co doutor Parvini, que intervirá cunha conferencia sobre o manexo dos tecidos brandos ao redor dos implantes, completan o programa os doutores Pablo Pavón e Sergio García Bellosta. O congreso rematará cun debate moderado por Gonzalo López Castro e un posterior xantar de confraternidade no restaurante Sisal. Na cita, patrocinada por Dentsply Sirona, participan uns 150 profesionais procedentes de toda España.